Nijang karbiang long arlo dongka mukam rong sopia dung het chitung langso epifani amondoli along thang achiklo ni phai inkora plipen inkora troxy nipli an aparman paman ponsi ingdeng plikep ke chok karbi cni ningkan esek dhoroma bhai pi mesen pen ke paman pon labang so mai pialong arna mamondoli ke arna mapirthe isia pitarang deng pi hini angdeng so sir kebalong pen athe pian ponsi Reverend Michael Herrange, Bishop, Diocese of Northeast India pen Japonsi, thang ni phai inkora trok bhom kuroni, rada thingno klar dak pen arnamalam pachetak ponlo. Lapusona por hut pastorate lialong ke do pregjam amondoli pen kewang anarat la pen pini pen neta, Kristo arat lopu ke hokpon pamilong chia phan pura bang pharuisi so seari so jangatum, hemphu pen kachepathir mate. Confirmation aseme kedeng ponajai mekalong Bishop Reverend Michael Herrange hin pensi arna mai hirjume ke hang pedoponlo lason si arna malam ke kereng et alam the binong lapen si chet he kereng atowarta longji pu kamatha ponalong pastorate tin pen kewang amondoli inkora hini pen bang pharoner kebra phokep so se amuluk atum arna maphan kero lapen anong ke pathya mai pialong chetong dun rintilo labang so dhoroma mai pialong amondoli tin pen kewang abang pho bang phia tum sitami lunche to pen ke chenglok kaprek asona mungalong kachepate ja megalong sitami chepate ponlo labang so mai pialong akimia mai phula pen kongchun bang sitami ingwai ponthulo kaddu kawe chedon sar pen retired Reverend Elizabeth rong pharaphansi mai phukimi pek ponlo lapen Samuel milika phan kongchun bang pek ponlo labang so ingdeng plikep karbi cni amai pi ke paman polong Reverend Rocky Teron, Reverend Robert Teron, Reverend Rensing Rongpi, Reverend Bridlingson Terang, Reverend Steny Rongphar, Retired Reverend Elizabeth Rongphar, Retired Reverend Samuel Hansip Lapen, Retired Reverend Orivel Hansip and Kechenglok, Mondeli Inkora Hinialong Kedo, Le Reader Bang Inkora Troxy Atum Chetong Dunsi, Mesen Pen Dhoromamai Pechun Ponlo. Dongka mukam pen Vicky Bay, Carbing Long Line.